6 сентября 2021 года. Долина Битик Тюбю. Вот он, красавец, двухглавый красавец Эльбрус. Вот он, исток Кубани, один из притоков великой реки Кубань. Остановившись здесь, взяв в руки камеру, я вспомнил строки одного великого, воистину великого, действительно заслуженного человека, народного поэта, прозаика карачаево-балкарского народа Альберта Магометовича Узденова. Земзем суула, дарман хауа, тёрт джаныбыз тау, джерибизни ариулугъу башыбызгъа джау. Бир къауумла джерлеринде болалмай олтан, бизни джерде излейле болургъа солтан. Бек кёп джауну чыкъгъан джерди бу джер артына, ушамайын къалмаз энтда ма ол шартына. Эм залимге къуру эки атлам джер джетер, сын ташына замананы эзип къум этер. Миллетим а ёмюрлюкге бу джерде къалыр, Минги тауну тёппесине белгисин салыр. Минги тауну тёппесине белгисин салыр. Минги тауну тёппесине белгисин салыр. Аллах айтса.